good morning guys. So for today's voice over video, nagsolo kog baktas padong didto sa Evavaw o wa na agahong mga pag-umangkon nakauban na ho. Unja ako pong gipukaw agahong ate ingon man agahong igsuon wa gihapon kay nangatog pa siguro agang maguwang. So nagdagandagan ko diha naginusara ra ko guys, pero naay ahong naagbatan kibali na apoy nagwalking ba daghan may magwalking diha kaniadto guys kay nindot man gud si diha og magwalking unja agahong kuan guys nga kinahanglan nga aho na pong lagpasan agkadtong baktasan gani na mo kauban sa ahong duha kapag umangkon unja malangan lagi pug ko kay nagalingaw na pug ko butang diha as ahong vel kay agaho gadyong lips guys di na gadyod maitsura o diba. So nang hupak lagi na in town si diha ano katong nagbalik-balik ahong hilanat unja aho na naman pud si diyang gibutangan ni nga na kay makaadyo lagi kuno na si diya sa lips kuno nga nga gova. Wa pa gani ni agi og pinaakay wa na nga gova na og dagan-dagan na pud ko kay naamay ning apas kibali pud na ho kibali na ana poy nagsunod kibali ba unja sinang Michelle Manday to. So ara ka very good ka adto sa baktas guys kay naapsan gud ko ni bisag ara na nahong pinakauna gud ko no unja nagkaatol gud mi o mao na si Inday Michelle o diba. So mag-walking day pud si diha kada buntag ja nindot diha guys kay arang daghan akong singot na ning gawas unja ning lagpas na gud mi sa among abdan sa ahong mga pagumangkon. So didto na mis pinakahabog-habog pero wad pa gud mi ni abot dito sa padyag ni Mayor no kay na may padyag dito sa pinakaibabaw. So pero didto duol na lamang gud guys aningon naman ko nga mo balik na kunang. So ni uban man po sang Michelle na ho o diba. So nindot gud guys og napo kay kauban no nagkalingaw mi diha og chika-chika pero wa mi nang libak guys nara may gichika-chikahan about sa mga kinabuhi nato o diba. So palugsong na may diha basta kay abot nami nga tos pinakadulo. Ganahan jud ko diha guys nindot jud si ja og kanang anhi ka magbaktas-baktas kay mo feel manggug kag safety dili jud ka mahadlok bisag mag-inusara ra ka pero daghan boy manaka diha guys kaniadto jud perding daghana. So bye.